Grabe. Oh, Lord Jesus. Grabe. Ay, napo lang. Ay, diyan. Dito ka. Ay mo pa doon sa kwan. Kanang Grabe. Ay, napo. Bang! Patayin mo yung mga ilaw pa. kabalaka na rin lagi. Ano, grabe. Kusuga, oy. Oh. Grabe. Suga, oy. Kanang bumbong. Kanang kanang di ko kanang Wala, Lord. Isa to. Ay, napo. Grabe. Wala. Oh. Grabe ka kuson. kaya na kwan kanang dito kung anak anak Oh. Biyernes ang iwan na to. Kaya tanawa pa. Natama gid. Di ba Biyernes ingon nila? Naglindol? Naglindol yun. Grabe ka kusog. Talaga man dyan ba dyan ba yun? Naglindol dyan? Wala, dito lang man yan siguro, mang. Grabe, oh.